Diyos maray na hapon po. Pagiromdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo. Sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text. Kun bako man, importante. Urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Dios mabalos po. Let's all rise to start our novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you
as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here, make your requests. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life, I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay, kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, kapiligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo samong kagurangnan. Amen.
Nuestra Señora di Salvación, Ipamibihim mo kami. Nuestra Señora di Salvación, Ipamibihim mo kami. Nuestra Señora di Salvación, Ipamibihim mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibihim mo kami. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot ni Tamara Marim B. Sarahan and family, ni Christine Monsalve and family, ni Nerio Barbacena, ni Mr. and Mrs. Lowell Morcilia and family, and for our 21st wedding anniversary today, and blessings received by us. Offered by Ruel and Arlene Almasco. Special na mga kahagadan. To pass the BJMP Recruitment 2024, dulot ni JC Omar Barcibal, for safe and successful operation of Ian Aison, ni Risa Cabria and family, for safe operation and healing of John Felix Banga, ni Jovit and Zaira Jean Banga, and for approval of projects ni kan FS Co and Supply. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Grace, dulot ni Raymond Mendiville. Sa gabos na kalag ni Tamara Marim B. Sarahan and family. Ki Maricel ni Noel Sardinia. For All Souls ni Nerio Barbacena. Ki Janice Cancua and Lustina family. For first death anniversary of Mark Philip and Lilia kan Mangampo family. Asin ki Victoria, Herman and Cecilia ni Marion Valencia. Sigiraray mga tugang ko kay Kristo, Diyos marhay na hapon po sa Saindugabos. Ngunyan, Webes sa ikakagduwang simana sa ordinaryong panahon. Makisumaro po kita digdi sa Eucharistia na pamamayuhan ni Reverendo Padre June Cerojales. Sa ngaran ka nama, asing kanaki, pating Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, asinan pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Dios marhay nabanggi po sa indugabos, mga tugang. Diyos maray na banggiban po, Padre. Kita na naman nagkatiripon sa banal na Eucharistia, tanganing sarabay kitang mag-umaw asin magpasalamat sa mahal na Diyos, ulikan dayaday niyang pagkamot asin pangataman na dinidiriran sa tuyang buhay na makamtan ang kaligtasan. Kaya ngunya nagkatiripon kita, ipamibi niya to sa kagurangnan, sa tabang kan intersesyon ni San Judas Tadeo, danay kitang bendisyonan, siring manan sa tuyang mga pamilya, asinan sa tuyang parokya, na makamtan niya to ang kagayagayahanin buhay, katiwasayan, ilikay kita sa numan na katibaadan asin kailangan, asin magkamit nin kaligtasan. Kaya tangani kitang maninigo na magdulot kining banal na misa, sa tuyang unya nagirumdumon asin pagsolosolan, an sa tuyang mga naginibong mga kasalan, maghagad po kita nin kapatawaran sa Diyos na makakamhan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, na nagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan.
Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos ng Helesesin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang ng maheraka, kagurang ng maheraka, Kristo maheraka, Kristo maheraka, kagurang nan maheraka, kagurang nan maheraka. Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo ang sa imong pagkadiyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na ang sa iya mga pamibi, danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul pa ang magtubod sa imo. Inihinahagad mi, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo na sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Genesis. Si Abram nagsabi ki Sarai na sa iyang agom. Ang sa imong surugoon na si Agar yaon sa imong kapangyarihan, gibuhas sa iya ang pagmarahayon mo. Dangan pinasakitan ni Sarai si Agar. Sagkod na duminulag ini sa iyang atubang. Si Agar nasumpungan kan anghel nin kagurangnan sa kataed nin sarong burabod sa kadlagan. An burabod na ituon sa dalan pasiring sa shore. An anghel nag-ahapot, Agar, surugoon ni Sarai, sa inkahali asin sa inkamaduman. Nagsimbag siya. Nagdudulag ako ki Sarai na sakong kagurangnan. Asin sinabihan siya kan anghel nin kagurangnan, magbalik ka sa imong kagurangnan, sumuko ka sa iya. Nagsabi pa, papadakulon an sa imong kapag-arakian na dai mabibilang huli sa kadakulan. Ngunyan, badus ka, asin maaki nin sarong aking lalaki. Asin nga ngaranan mo siya, Ismael. Huli ta dinangog nin kagurangnan an sa imong pagtios. Siya magiging tawong mabangis, an sa iyang kamot tumang sa gabos, asin an kamot nin gabos tumang sa iya. Mabubuhay siya sa atubang asin laban sa iyang katugangan. Asin nangaki si Agar ki Abram. Inapod ni Abram an aki na namundag ki Agar sa iya, Ismael. Si Abram 80 may 6 na taon pagkagurang kan iaki ni Agar si Ismael. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magpasalamat sa kagurangnan ta siya marahayon. Magpasalamat sa kagurangnan, tasya marahayon. Magpasalamat sa kagurangnan ta siya marahayon. An sa iyang pagkaherak magdadanay sagkod lamang. Si Isay an makakapagsaysay kan mga ngalasan nin kagurangnan. Si Isay an magrorokyaw kan sa iyang kaumawan. Magpasalamat sa kagurangnan, tasya marahayon. Paladan ang nag-uutob kan sa iyang kabotan, ginigibo ang matanos sa gabos na panahon, girumduma kami kagurangnan,
kung tinatabangan mo ang sa imong banwaan. Magpasalamat sa kagurangnan, tasya marakayon. Dalawa ako kan sa imong kaligtasan, nganing mahiling ko ang karahayanin sa imong pinili, nganing maranga ako kan kaugmahanin sa imong banwaan, asin magmuraway ako dyan sa imong pamana. Magpasalamat sa kagurangnan, tasya marakayo. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, sabiun mo, O Diyos, nagdadangog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan marhay na bareta, sosog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus nagsabi, bakong gabos na nagsasabi, kagurangnan, kagurangnan, makakalaog sa kahadian ng Diyos, kundi kay puhan na utubon ang kabutanin sa kuyang Ama sa langit. Saldaw na iyan dakol masabi sa ko, kagurangnan, kagurangnan, kami nagtukdo sa ngaran mo, kami nagpalayas kan mga demonyo sa ngaran mo. Dangan sasabihon ko sa inda, day ko kamo midbid, rumayo kamo sa ko, mga paragibo nin karatan. Ang naghihinanyog kaning sa kuyang mga tataramon, as nag-uutob kayan, makakabaing sa madunong na tawo na nagtugdok nin harong sa ibabaw nin gapo. Naguran, buminaha, kumilusog ang doros, hinampas ang harong, alagad da inapukan hulitan, pinatindog sa gapo. Asin, ang naghihinanyog kaning sa kuyang mga tataramon, alagad day nag-uutob kayan, kabaing sa tawong lulong na nagtugdok nin harong sa ibabaw nin baybay. Naguran, buminaha, kuminusog ang doros, hinampas ang harong, asin napukan asin naronot. Pakatapos kining paghulit ni Jesus, ang mga tao nagngalas sa iyang katukduan, hulita siya nagtutukdo na may kapangyarihan, bakong arog kan sindang mga eskriba. An marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang, ngunya na Huwebes, kita nagkatiripon sa pagdulot kining Eucharistia. Ang dayaday niya tong pagpasalamat asin pag-umaw sa mahal na Diyos, hulikan sa iyang danay man na pagkamarahayon sa satuya. Hulikan sa iyang pagkamarahayon, kita pirming hinihirasan, binibiyayaan na makamtan niya tunanggad ang panugang kaligtasan. Kaya mga tugang, maski minsan kita naging unfaithful sa mahal na Diyos, God remains faithful to us. Maski minsan kita nagtalikod, ang Diyos di kita tatalikdan. Maski minsan kita nakalingaw sa iya, ang Diyos di kita nungka nanggad lilingawan. Hulikan danay niyang pagpadangat, hulikan sa iyang pagpahalaga sa satuya. Pirmi kita nanggad na maut na hirasan, kan biyaya, na makamtan niya tuan paglaom nin kaligtasan. Kaya mga tugang huli ni, yaon kita ngunyan sa banal na Eucharistia, tanganing sarabay niyatong pasalamatan ang mahal na Diyos, hulikan sa iyang danay na pagkamarahayon sa satuya. Hulikay ni mga tugang, ngunyan, sa satuyang pagdulot kining banal na Eucharistia, kakibat kan satuyang pagdevosyon ki San Judas Tadeo, na yaon baga mga tugang, pirming kitang itutukdo ng gad ni San Judas Tadeo, na yaon sa saying nakakaptan na bidalyon, ang pandok ni Jesucristong kagurangnan, na gunston sabihon mga tugang, maging sentro kan satuyang paglakbay digdi sa daga, ang satuyang pagtubod, yaon ang gad nakapatugmad, sa pagkamot, pagtubod, asin paglaom na yaon kay Jesus. Kaya baga mga tugang, ang medalyon nakapot ni San Judas Tadeo, iyo ang pandok ni Jesucristong kagurangnan. Kung kaya mga tugang,
dagiyod na padigdisan na kita, tanganing magnuvina, kundi papatanidan kita ni San Judas Tadeo na yaon ang Eucharistia, the real presence of Christ sa Eucharistia, yaon sa tuyan agad na aakuon siya, lalong-lalo na pag minaabot ang banal na komunyon. Kaya mga tugang huli kay ni, bako naman sana, ang sa tuyan agad na paggabuhay digdi sa daga, yaon bagaan pag-apod, kagurangnan, makakaligtas na kita, dai, sabi ni Jesucristong kagurangnan, ang danay niya tong pag-apod sa saya, kagurangnan, kaakibat man, kan danay niya tong pagsunod, kan sa iyang katukduan, kan mga katugunan, kan sa tuyang Ama sa langit, tanganing makamtan niya to ang kaligtasan. Kayo mga tugang iwini nanggad, ang dayaday niya tong pagtubod, naigwa nin pagsabuhay, kung ano ang katugunan, kan sa tuyang mahal na Diyos na mamumuton. Faith without action is dead. Kun kaya, mga tugang, ang danay niya tong pagtubod, huli tigwa kita nin pagsabuhay, dayade kita man bibiyayaanin kagurangnan na makamtan niya to ang kaligtasan. Kaya, tandaan niya to, bakusa na yaon kita nag-aapod sa iya alagad, day niya to sa tuyang isina sa buhay ang katukduan. Kita, mga tugang, sayang kan sa tuyang paglakbay digdi sa kinaban. Mga tugang, huli kay ni, tinutugduan kitang pirmi ni Jesucristong kagurangnan sa dayaday niyang pag-remind sa satuya na yaon sundon niya to ang sa iyang mga katukduan. Ipinapahimati niya sa satuya, tanganing mamatian niya to ang sa iyang pagkamot. Ipinapadangog niya to niya sa satuya ang sa iyang mga katugunan, tanganing may sabuhay niya to hanggang na makamtan niya to ang kaligtasan. Kaya mga tugang, huli kay ni, anuman na bagyo na umabot sa satuya, anuman na mga pagbalo, mga problema sa buhay, helang asin anuman na mga katakutan digdi sa kinaban, mauot nin mahal na Diyos, hulikan sa iyang danay na pangataman sa satuya, sasangkuban kita, asin ihihiras ang biyaya nin kaligtasan. Kaya mga tugang, baga, digdi sa Ebanghelyo na sa tuyang nadungog, ang pagtubod niya to, ang paghimati, kan tataramunin sa tuyang kagurangnan, aruglugod kan sarong tawong madonong, na yaon nagpatugndog kan sa iyang harong, na yaon duman sa ibabaw nin gapo, pusog ang foundation, umabot man ang bagyo, umabot man ang tag-uran, bahaon man asin man iduros, dai magagaba. Alagad mga tugang, kunan sarong tawo, arog sa sarong lulong na tawo, na siya mga tugang nagpatugdok nin harong duman sa ibabaw nin kabaybayan. Yaon mga tugang, huli ta minaabot an uran, baha, duros na makusog, yaon anggad, iaanod marurumpag. Kun baga mga tugang, an sa tuyang kagurangnan, pirming yaon siya, an foundation kan sa tuyang pagkabuhay, bilang sarong tawon na may pagtubod sa saya, dayaday na nakasentro ang sa tuyang buhay kay Jesucristong kagurangnan ta. Yaon sa Eucharistia, sabi nga ni baga, ang Eucharistia is the summit and the font of our Christian faith. Huli kayan mga tugang, yaon ang foundation, the fountain of the sacramental signs, and yaon ang sa iyang paghiras nin kaligtasan sa satuya. Kun kaya mga tugang, day niya to nanggad kalilingawan, si Jesucristo hulikan sa iyang danay na pagpadaba sa satuya, ipinailing niya ang sa iyang pagkamot sa tunay na paghiras kan sa diring buhay, maski ngani kagadanan ang sinuong digdi sa kinaban, yaon man giraray ang paghiras kan biyaya nin kaligtasan. Kaya mga tugang, tatandaan niya to ng God, for God so loved the world, He gave His only begotten Son, not to condemn the world, but to save it. Sa pagkamot nin Diyos sa satuya, danay na yaon, ipapamati niya yan. Huli kay ni, maatrair kita sa saya. Dayaday niya tong sundon, ang sa iyang katugunan asin katukduan, asin iyuman ini mga tugang,
an magdadara sa satuya na mag-iridar kan sa iyang kahadean. An kahadean nin Diyos, yaon mismo kay Jesus, an kaligtasan nin katawuhan, yaon mismo kay Jesucristo na sa tuyang kagurangnan. Kaya mga tugang, si San Judas Tadeo, ipinapailing sa satuyan ng God, an ladawan ni Kristong kagurangnan, na yaon sa iyang daghan, kunbaga mga tugang, iyo man ini, an magikitang mabuhay, na yaon ang danay na pagkamot, pagtubod, paglaom kay Jesus. Bless you, look at all praise and gives birth to you, refer to them, come as the bread of life. Panginoon, O Diyos nin kabos, nalinalang ulita sa saimo, pagkamatinao, nagako Bless you, look at all praise and gives wine to you, refer to them as spiritual praise. Mamibi ka mo, mga tugang, tanganin ang sa tuyang atang maako malugod kan Diyos na makakamhan. Ako unman lugod ng kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo, kan kamurawayanin sa imong apostol na si San Judas Tadeo, pakiakuan sa muyang mga dulot, asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo, inihinahagad mi, huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Itaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, na danayasin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles, an sa imong simbahan, tanganing ini maging danay na tanda, kan sa imong kabanalan digdi sa daga. Asin magtaonin mga langit no na katukduan sa gabos na mga katawuhan. Kaya ngunya na sinsagkod pa man, kay bakan bilog na hukbunin mga angeles sin santo sa kalangitan. Dusay sa imo an isip kami nagsasanong sa pag-awit kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin dagat, panukan sa imong kamurawayan. Usanna, usanna sa kaitasan, usanna, usanna sa kaitasan. Paladan ang minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. Usanna, usanna sa kaitasan, usanna, usanna sa kaitaasan, usanna, usanna sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pakabanalakan ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo,
maginhawak asin dugo kan samong kagurangnan si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkwasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinoo sa iyo mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kayni. Tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinoo sa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kayni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon lugod kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay iba kan sa mong Santo Papa na si Leon, asin kan sa mong obispo na si Joel, kan gabos na mga padi, asin kan banwaan na tinipon mo niya na banggi na yaon sa imong atubang. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, darangan darahaman sengda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria ang Virgen na kan Diyos, ni San Jose na siyang mabiniw na esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nagkaitu pa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigon magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin sa kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhang, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kang mga panahon. Amen. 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 Natugduan kita kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangas kitang mag-arawit. Aman niya mo na yaon sa langit, pagkananon
langit. Ansa mong kakaroon sa rualdaw, itaon mo sa muyang unyan. Asing patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin narekani pagdaraan sa sugon, kundi agawa kayo sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan,